jahanga musula ala hakilo sto france de jahanga kelo min be musula marlen ko alla musula mu ala hakilo ngi france de nal ko saya mu to nyaldi ndeme la ngalu be larne saya la non. Alhamdulillahi rabbil alamin aljana sellule kamme wala khada indamu tola aljana la tella mela fana nin kurata video kuntun ni ngayina to nya do ngali bole mela je barimba falanka a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim. La paix et réconciliation au Jamaique ana musulu. Kana futa khadi konton barinya controla misilime ya controla tigninta ya controla comme dalta la nyamenna. Controla famajigo be control mento. Controla control membe khalisari. Controla control men sumo khadi khasiya control beti. Dolumu Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Be misilimo be kontonna kul ajma'in mambo dobo doto mambun kono bo bun kono to ngolen ko misilimo be la den. Wala hada mem fana ninje na late antedindim bun kono la antedindim khabila la abe misilimo be le yen ni mengi tatrato ni si famuna fanno ala ihi famuna fangala. Bari misilimo lo betamu wala hadanyenti khafatan ustaju sellu jabila bari ngala mbentale jang ko hanyo ko matilin ko hanyo ko nalo silo kan silo memo siratal mustaqima siloti se dunia yin soto nyaadi manfo alkiyamo la wo me fo non na lonna ko na fo ninke dole jato ni wol munna ustaju bayenti sellu jabi fo ninke ahala kanu ahala kila kanu ahalla dalikan kanuni wal al-Qur'an al-Karimut to nya hadiyayen afu hadiyayen hara hadimi asa fan sonfo asente sonfo asite sonfo asem hokota sonfo misilime ya muindi wota nata wala hada menkan wala hada le muindi membe kuma kan telefon ma misilimo ma parce que mbafu la misilimo lu haben na futulu ma haben na signo yalma Raben ni musuluni insalinya luma naraka ustaz selui la wala hadai na me habandula ad salon ko nga kam mafalinale ako katinya tale kato be ngabe gole yalalde barin sen wakali nganti mina dia ko na tinya ta se tobe nyadi isa tobe dinto edim fananse mamarin yilibula ko se tobe tenne ko fana nabe tinya la se tinya nyadi ntele sa tinya nse dinga makara tinya la o fana sa dinga makara tinya la ko se tinya tenne woto ali ngato nyafo ndingeli ali ngato nyafo mamaringali ali ngato nyafo musulia kuli se tobe ngo nyala ali ngada mutawuma nonte wo contraire mo kunna gualiti ala mon kislawuma ntena la kumo janyala mbalni na ustaju babula la nyonna ni wolu selu jabiti mbafala en ko bismillah alihi wakale al hawla hadai na me khabandula alinte ni misala alini ni misafanante ustaju selu bismillah. A'udhu billahi as-sami'ul alim minas shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi qa'iman ila yaumiddin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma bariki ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala malaikatika al-muqarrabin wa ala anbiya'ika al-mursalin wa ala ahli ta'atika ajma'in. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin wal muslimat.
mbal kontonna misilima ya kontrola mbe sigirin kumolo kunna agole kende ke bari altala azan wa zalla adiyata sumo minna nyogonti hal na gole yata hal na hatre ita mimba fola asi touché ni altala la farlo hayamaro dia fola ni hi dama ese problème soto problème wonti ni jonti mo abini altalalti ndunga minje nyala wol sensilam manaranke yakulu ul mensilam nani kila la sunno benta alayhi salatu wassalam ayya martala fola ka londo be karafali male ni ma fo ini ala sabule nyonna wala goleyata ini ala la jon habule nyonna mumbe mutarin jahangulu munna kumo be siyarin manya mar kumo minu sifola munna ba kirin silo be bularin mo sawa ni minu sawanta bembalto akema musuma ba hali mamalu abebe larin bemballaka mumbe nginarin walla bari nginante fanna nginolom hanidi ake hakumu ta minga dite adu halo na kama nyinko o misalu be alquran kolla ni ko je ko fa waylu lil musallin allazina hum an salatihim sahun jam'u sahwa ko yahan katube salila luyen salila jumannu ko min se nyine le saluko adidi mo ngina ta fuila altala mi mutole bidu arwan tafsir la lubem arwan tafsir la e ba kan mo la fili dron kono mo ngina ti la salula hani salla me ngina la salwatu la de salila si sigile salwatu wasi abe kuminto hi concentré au kan hasalu nyinke ko me abe ngina rene ko aba hayuto kulu nyim fa na tawalta fasarul janti ni ko fo waylu ya hankata golenge lili musallina abe salila luyen anatana detaye nyato allajina hum barsalla jumanu mughalla musalla ulti an salatihim sahuna nin salwatu sita ahitra nidia baro minto ebe continue la wala ma salu bitu isafo kingina tale mangina hifa nangina wala hake munne be kumo siare minga kamutala wonte mutari alumbe kumala mumma foyer bebe tinyari atala la farlu be tinyari ay mankirinji atala la kila alayhi salatu wassalam ala sunno bel gusrin mohol bulla habilul kono family kono mba masibu min kunna jang aw mbe sigiri wala fanan kunna bi mbo masibu min kunna masibu min ngasa masibu beti mbe sigiri wala fanan du kunna jambi altala fana di nyokan nin kuma tan ni dia maji ala e nya benna e hangullo lo ngasi ante fanati ngamil lo fana koto ngam fana lo nyawnyang ala hallo ngasi am fanati nabilla isa la bangile mundi ako ala i khantel lo ngasi am fanati nintela khafun na mo holien ngontel mo idingati donc ala hallo ngasi am fanati kila la sunno la bulu altala la farlu la bulu mewu masibu min kunna jamano yin kono ani Europe jamana kutalu kan ani continent Amerique jamano lu kan fatafingi be jawjang ya hango be jawjang ani habon soto sati fan la natra mu la gineti njolo do kumatala amasibu me bularing baro menti nyato nya meto me bitugun dankarento kenti ameto be no bitugun munna adama dinga hamusu futu sunna ni farlu la adinga soto halalu tayyiban adingo na kita keti wala kito biji mena loka na kita musuti watu min akarfayata allafita ha dinga di kema barame hanyi fang ha kumo fayen parce que ninga fayen te sonna munna jandinga lam Allahu akbar me hanya fulayen nende te fang yikun la ke ba ma ke moko foye tiku
dinga ina koto asafo le kalu kuma nali bentato atamani de nasikiti kun ababa ma dima na ma dima atamadi de dinga fanga la fanga di est-ce que afuto barko belato est-ce que afuto barko ntato tonya alla kila ala hadisu alayhi salatu wassalam kala afuto sigi kanokan futo bas asubasema ala sigi kanokan o muto nyala ti wonte farnyati adamadi fanante minte yamar kono ne haje ko dino muslima ya dino la nyanta mo kulula mo metu dino kono ebe dino serenga bantuto wonte dinati wala haken ko salla shama be salu kala bar musliman titi de ibe salla nyabila bari musliman titi munna mano moti mana ke yaruba halagi kubala moti basayin me kumala wala hadaw minukan ke mo be lokono mustigo dimbatigo defet mimbala ani muso be sigirin ke la to abata kura la gido fanga la few hala dinna bang bata sifutuma erol ba min bo fana na dunya ni alkiyama mbolo kunna insha Allah ne ala xam ma be min naji ne ala xam manta ben min naji fuku moto mbolo fola me tambino hadisu la me tambino alquran la e karanta nyawnya ndi bo ken konole nente ba damutula barno e me tambino wala itala londo me sagunno alquran kunna ela londo me sagunno hadisu fanan kunna alayhi salatu wassalam kila fana hadisu la mbaringe alen kanangi na kila la hadisa kilinku adama ringi misilimo femmin ni ha kanu ifanga yen e hayin kanu itano fananye femmin na man diyen problème mo nyimal la fa hisoto asi toro asila sabo tinya ikana nganne itano yen kulla tamanya masile adama din hakili malu be kirne nyabe lurin inya kulla itamam hero min kanu mohoyen ifanga jati halo imam hero kan mohoyen ira hero in kanu ifanga le ini anta confirmer le ten ko musliman titi inte muslima ya kono a tole belari la me musliman titi parce que ira hero kanu ifanga yen bari ma kanu isigi nyoyen ima kanu ibaringe yen ima kanu isi na musu dinge yen donc ite mu muslimo lati foro la bari inte muslima ya sapoko la ulu siama lebe hijo lawo ul siama lebe la yang lu fala donc kinsali ele la yang ko gola nyamina hal kantar la ala konko to ko ala dum fen ko mangola den etul yani la yang man fa do muslima dino fa mingi ta sanga ko la tiata etula ni tata hijo le nata ni nyisi tura man city hijo nyim fanga no hijinte ni serelu manta ho trungo ke hanya ke hijo nyim fanga hijinte mbaringe alonga to nyafu nyonye alla jomba dolumu anata sati to kakandi anata akulu kenya la saka nyimu sirifulati abota murtani jamano lokan abe kula korosola wati nata siari saraka be sagila aman nambar la maha aman kela tege mogoma bare altala la kila la bangi aho do kenyita altala fanga la farlo alqur'ano aho ayo do ita asilo mutata ajigi atamo mimma ako konin jammo holbe muslima ya dino lokan nin sali nin wadando keta sa mele asamo lu jebe tawala jame to afana se ta jame to anata na question posée ako konin jammo holu fanambe muslima ya dino lato ko ha ki ha tuwo ke wati joman kona mamme ko dipi bemba be tubo lokan e ko lu fananse ko le tamatenne kiyo bari malong ahamin korosi alamu benna sawabu ma kumalu be kumato be ni gol fo na janga kunda isi faka kumalu be kumato ni gol fo kelo ite fanga tab do hala kolalde ila habilu besu nga kono aha tare khamin foto nya hagan
ala diana ko kila diana ko awambe min nyase fala alien dingen lo koto nin dinge be mo bulla i mi forcer sariya mi forcer i hidinga ta ha dungantanjila min mandaya o muto nyalti bari mo megenta nyamin fabu nyata ala ko betule na kande mo megenta nyamin na fabu nyata ala ko betule ni na kan o folo munti muso be sigirin kelato eke hifutu sunno la farlo la albe futu kolla ente ke kuma kamela ente ke mbunya la ebe sigirin kelato ebe ke ngingela wallahi billahi tallahi ni nyaki sedin fululu maje ebe sigirin kelato ebe ke ngingela ki hagisi lasto fanyalti ibi fanga nene kango ente mo jamfala ibi fanga la jamfala muso be sigirin kelato sunna nin farla anake man kele man sonko romal lakan sallama mari man sigi tema abe ke ngingela abe sigi la mingo franci jamano kan allo hakilu sto ala tu bi jamana la banga muso nana ke bulat nyonna ikelata to nyabe lon ali kamale na ga nyasifa ninki ga nyasifa emeto nyaye ni mi kata sango se bankito nyima nyaje hakke ko bele minindi mun sabula faninya ala mun fo nyam faninya la kodo kito la ko mo fulu tema hatege amanta mi 5 minutes la do hata nyasifa ebeto nyaje dirati jamana la banga muso na ke bulati nyogon na ko kelolam nin kito lata kumo nyasifata kiya kuma hata so mo hawrala ni muso kuma ta kito me nyaje bitum woto nyabelo na mintu ayawm alqiyama to nyaawo be lonna alqiyama musinine e ma je divorce be sharing asiama mbeje nidi abatole mbar ngalanga to nyafi nyogonye tilimbalia faniya fu jamfa isa tara dato gole ya bekela kuma kanga mimbe fola ki balu yeng wonde terankan mimbe terankan tala bakalama nturumu mogolati minga gullu shama mara adamari nyaali halu kono bar alaman da nyin kamma ko nga mogolla jarbi alaman da nyin kamma ko nga mogolu ngaybe la meoke ban se kuma publiquement be hakilu sto e to bafla arhono kolla ko sabari ala hamira ko sabar la mu jageleti sabar lan ta jagiti ala ko mo min ki sabari alqur'ano kono ala be la filo mo hola dimala altala ko mo min ni ha ken sabuida na hatara alante alatinu safo ngabata kuri otuguma sai ajeno otugo to afanga la bulla bitum asatraji inna labiri mirsadi alu minin ala kulu managansi ala hajima dangaluke altala baliyem makono ndingirato albe batar laji kabirin dunya jamfan ni alalam bar non ko ni abe mo makono ni jamino nya c'est grave non ni dunya ante kilintide nyabe alkama kitul la bela kan dunya malo lulu nda alkama kitul bela la malo lulu nda bela la muso be sigiri anake fatanta di muso folo fula nyogo sabanyo ho be beta karfaya ke gana bo muso ina kula bitum na nim fa o beta fatan ha bar futu me yakirnde ete be muso min ko futula e khasigi sunna nim farla muso nana baba fatanta sa fe salulu abata ke baba ibunla aha telephone titi ete dum mata la fi di muso la sele ete ben kele nyadi muso fa nan kende kumala e hajunti nyonna ah bari halu nga golde futu dum mena ke fu baba halalon fana fakata de na fakata asatra atata lubiji ado holbiji wolu halni wolbiji na tikembe kerin amman kan kangi nama ete dun lafta muso inal sele mbari nga bari mata gole de ni mata gole aja hanga kunda de imata gole de min nganja kaliya be fananti muso ninki alfatanta to nyala malbat fatan to nyabe jombulu Allahu a'lam altala halon ala la halon to nyabe jombulu laji bara attention de ibe sigila fula nyogo minku abe nyadi
ni nin fula fatantale e be sigila saba nyogo min ko abenyadi isa tara folo min tinyata mana kundi mogo ni mogo se kele sifa o kele hanku nya keme albe futu kilin kolla kunya keme isa tara kelo bata ke sa tara futu sa fanga o kumo la man foje soka se kefan kele sifa o keni muso tima ke min lafita futu muta sabaraka hake responsibility muso ye muso min lafita hake dimbatigi kendoti wona ke o sifa o ni benta futu ma se kele sifa o kele hanku nya keme futu kono isa tara futu banga fanga kumo fanga mamme bar kelo ken se ke sonko se ke aduba to misli morsana khana kutubenge bari me futu sa kuma me soka se ke sungutu na la kamar ngese kele kumin nabi fulo ha ba nyogon tima o kele sifa wol se bi futu tinya munna France ni sonko ko nyamene ko gbelin muso na bata kili parce que bi futu muso na mimbe Afrique wala mo futu ambassadeur ti muso na mimbe Afrique o fa me khani o fanga ba di muso le bulla me hanyi fanga me hanyi ka ba di muso kawandila ko harto nya fayen kumo min se fa di muso na ma di min few asolo nyal to mo nga fayen atel mo futu ambassadeur ti ala mun kisi la futu ma futu min etani muso be futu la alla futu atro mo television control ti mais a télécommande muso na la Afrique a futu sifa a fuy me la ban o fana mbele divorce yarin quoi a futu fuy me la ban ni muso ka kotinya nana kilita futa naye asa on diga so ko beto dia une fois que ana di muso kuma ta téléphone là c'est fini fajana kele futu to misli mol na ta kuma min be fo fonyo ha bele sari o fana mbele France futu ko la o dingo dolu dolonti en fuiti fuji dolonti en fuiti fuji ko jahango altala hajibe jahanga kula alkiyama jahanga ko le be considérer li nente ko jahango le mu tuma wala responsabilité alkiyama mo holo hoja hadisa jom kono mo holo hoja alquran o ayo jum kono ala ya minke wala binya ya minke wala binya aluma ja alla kila fa ahikali ako wa aqsama rabbi ta'ala bi ijjatihi la yasrabu abdu min abidin jur'atan min al-qamr illa saqaytuhu misluha min hamim jahannam ولا يدعها عبد من عبيد من مقافتي إلا سقيته إياها في هزائر القدس مع خير الندماء الله كلا لحديث المنتي عليه الصلاة والسلام نجونغ مي دولو بلا هدولو حرامو هيبان دولو تو هل نالغو بالا كو ألتلا هيكلا لا كلن كيالا كلا الجنة سيلم متين akadolo bula mun kamala hali dolo tondi kilinga man songato al nyasiran kamala fu altala halamin arjanna nemo la bar na jongo me dolo min hal dolo tomdi kiling na ha min dunya ja al kiamal musinin fu al halamin jahannama jigandula o jahannama jigando bolo mar khono ko la ko yaswili wujuha asinyata gida ilale ni ga jeta poti ko la de jita poti kono elefta minna me jigandulum dunya janje gandita nyawunyandi nyama tabita nyawunyandi ni hake tasi kono imeno minna ko bari sama sutiya no le nyata kidala man fuikila bari alkiyama jigandu ni hala tasi kono ni ha sodi nyata kidala gulu ya sabe busula habakunna jongo minga dolo tundi kili min dunya yin kono alkiyama no sini fu ala hala min jahannama jigandula o yana majigando ni rastu la sama sibu mil lekan wala moti folo jani ba minna adami fakako summa la yamutu wala yahya ami fakade ami ken liya fana donc iso dingil le jejan silen futu amebe futu ame sabati ibe tinyaring hali dantam ma fenge metiyate ibe kasaraling hal dantam ma fenge me kasarate Comment il faut sabula ni mimbe sigila nyawla sigi nyawla parce que ka batem fo na hamso ngini jang ko teninte anoti mo gaje nyon na ko sanga ni banko ntebe kuma la fola londo ha autoriser ko ngam fo abanta c'est tout
ise keba je anala muso be bun kolla na ha kan labo muso hawli keba koto me tuten ikana jana kiten dinni luma ni haje bu ngon soto tay lela ko hasabu ya keba koto me kiten kumo be fola ke kunto ke fanga hapane ki ahidi awading le megene na kolla sile baren sem masibu kilim faliyen halal man lala halin tala ko man diale natigan tala fana adama dingo ni ha dingi soto ini ke fatanta dingul megente dafa dafi masibu balamu mais dol manje koroso nin dingi megenti kuma bun kolla ite muso kenti je min se dingulu jere ha hakilo dima hila karan kila la sunnola hila karan altala la farlula haslenyi maitila wallahi billahi taala se perdi dingal to ni mi kata edi ngodo si samba kasula ni mi kata edi ngodo si gusi billahi wallahi tallahi dingale megi nga fa ni na dafi uma hera balti barti awdugu jan dinga hado min bunyata ensemble na baba isa tara minte masi bokuti nim fante sunyar dila il kono muso na dingbe firim firna bun ko la sanfla abe Europe akebe Europe dinglu mi baba je komuna kabe goringin ndula halala kante dingile megi no lo kono e balula minna haramu kullu lahmin nabata bil harami fannaru awla biha subu na megenta haramu la jahannama talbe subu jalla aketa adamadi wo adamadinti aketa bonso ti ibaluta haramu la isubu nyimbata haramu ya hadu arjana kolla ite kunturu bata haramu ya hadu arjana kolla wal bekiri ni haramu siada kul meben abetili abe mimbetili ndabe koro abe shinyaki imaje faninya fo botente adama dinge yembi hafo faninya botente adama dinge yen hafo sutigi keba dimba tigo sambilul niko amustu adin kuna banga fanga pata karfaya faninya botenta yen abata higiro kunyajalu abata afriki jiri yele kunyajalu bari faninya fo botenta yen mo kumo botenta yen eske mbesunol kamanya jahangulu ala hakiltu ala man jahanga doronda jahanga doron me fako Allahu akbar jahanga doron me sali jahanga doron ma wolle sotala habilu kolla no alunga silan altala nya ni mbe kuma ya to nya fo hali se ma goyle to nya en kolla ibe ma gola mo hukuru wolle min be kunna gola enta ma gola altala jon kendol ye enta ma gola altala fanga ya azza wa jalla enta ma gola kila la grufu kolla masibo le sahade nga jam min fo nkise ke muso jele abeke la to abeke yini la anin ke bata sonko oro man la kan foloko ke man decision ta ka babula la ke ma fo kantaku ke ba ku jati baratele be nun ko to taren kema abe nun ko to taren kema ke fa be silandi ngala ko la ke fa nga konti fili bala na salta babulu fulu altala e ala munni no muso le histoire imbanna a muso lo bala bar muso be ke la to esata san kilim fula sabastambi oroman lakan parce que ke ba kule baratente keku ni hangini ngaro ke kitoni eme kunjala eme jujala parce que ni dia bata kha et ça tra condition c'est très profond min ngai ta ko futu ngakana ko sa ko parce que muso bata ko makani e man son rôle la kan asano le futula to nyala moti baralin kana kito nyake nyonto e kole samardani kono kofa ija irtada ihedu jawjain infasani kahu bitalaq wa qad qila bi khairi talaq kona langa kuma londola nim futu nyogoma fulu do kili murtiti nyogoma muso ko kante keku sana sabata haladu guma kanta ko ndumbe jamano min kan nyina fansun walamu muslimante nuti nte muslima banku kan hali seranga bi bulla muso la fita problème la le kuna jasale kuna sa yindun silen enti keku ibata kamarin ba do je quartier kono imalo lagine bi imalo lagine sini ya lon France janne kebi tala lu mena hinati fem foté sa validé ya kuraje mastol bitu kamarin wolo ko la je iji kekella soto ima hakadama fem ni mitugu na hagwa yen ijo lekela ni muso pareti banna keto muso pareta ko futu tinya halal man duwa o me jabi ni albe duwa jabi la futu makaka na tinya ha fata muso kenna net ala la fita futu en kan net ame muso bula daji go doto ba ni ga muso ji daji go doto bitu haliman duwa me jabi ame jabi
France jam muso na lafita futu tinyala nyame jama I karanta nyawnya ndi me nya jama I tamata nyawnya ndi me sifa maninga nje parce que muso do bija se ke gosi la muso da munna amone sata sallama malle klebitu waqtu bi ate minta boto na lboto bantu to na kumata isa fo koni gasada holo bom ko ngadi mumino ma ngana di muso imade bare hammo min bala hal min nga fadu ngato ame nyala ame fu jama yenno atebe nyala kamar mba mata halo muso kebe bungula sanji mo habe sigiri nanda sanji tan ne ko be sigiri fen dim mandi ke ya solo kesilen ladla ko bitu wonti tema hala haliki ga hero fo asaka bule songo di bungolla saje labang la bitu ke fundo hana bo lundo hana kuma do fo a kebal kidi ka batana mo nani sa en kebal fanga révolté ko futu tinya wa futu do fanantinya le atala fanga la futu tinya rinde alimbe alkiyamatar laji ante bayla alimbe falle alimbe falle alimbe alkiyamatar laji dimbatigo nyala abe balori Afrique abe kimine na fulu dumula sonin tilo na kumata bitanke sa ko dibe alhadu nyada nyina hero tilkilinga manjigi konoto u futu lebe madendi yogonka dantala masiba futu jamfa futu manigansi futu gisula hala kese kilinga tato wolle madendi yogonka to awdu ala mun silanna altala lanya wala se muslima ya saya o fanan kola ki mo ini la musube bun kono e hayta musula konna ala lamiti halima fidala ngajunto la e hayta musula ngite la fisemanti ha shadu inti halima fidala e kenya la baytala ete dinginu se be nyadino e mebenno be mbali ambe lokol la ko fadinya ala haju kalien ki ba kurungo fen di nabe kering ki ba kurungo altala la ngini be jeko bar ki ba kurungo lokono mesumaya nente mo kende bala mun nabilla ya akhubati nabilla yusuf falamu bar woding lo fadi nya sifa minke ala mun ki la sifa ma ante iku fadi nya be jow jandi ko ki bala hakuru no annabe mo lu tumoto hormo be nyamina ni sa inkilinda ke mo waje nyon nay ko sangani banku hal mo ma compari fan sa e sa tamuma ke mo ha musul la fi se mante nyon ne galon ke me musul fulata e mi jigala inin kilimetu forsento ni ta halo itani musul fula me benno e me no trinité ma tu n'es pas capable de ha musul fulata a musul sabata pe me dan kilima ise dole fananje ha da musu kilingo fanama wallahi billahi tallahi e ni muso be futo kolla muso ba kan hakeni muso ba kan hakeni na be futo kolla akilna ba keku a do mas toloko a hiba muso keto kala kebe muso fulanyo nginina a hiba keto atel dum muno muso foloti kedo tata ngini a muso nani nyola matino adu ngini ta jam falaka amalo fa fiu kemi nga ngini fulanyo goto musunani nyogo akete dolla hiba keto kibe sina muso nginina etata sigi kedo kun ahatara musu sababu kun ahatara musu fulabo kun ahatara musu kilimbo kun isigita kun kan min fanan kan hiba folo minto isida jigu jahu ya min kola ise fansanya min kola o fanga satara musu nan lante musu gusilante a musu respecter hasa musu sifabi hasa ki sifabeti ni hiba moto ibe tala ben fulanyo go minti abe fen fola be fanya manke je min fani ke min se musu ngini ko parce que ko ane ke folo fatantale na be ngini ne hala samini fo tilimbalia ni gafo musu yen musu min ga kilake a halone kel se tilimbalia min ke musulla min ga gu musu yen kamaran ba habilo min ga di musu yen kamaran ba habilo na bi ngini ne ite min ni ke folo fatanta fen dinga di tulu yen ngan kali ala la min nganda tele ben fala iso la bela na bi ngini na ala samin fo yen fen di na man dite yen ko ke hakila isa jabol la gala fanna asol lo gwa fanna awasile smuin la asitulu kono to fain la musulu ala la hakil tumbara musulu nan la ke folo fatanta ke folo nyogo min balo ngini na ibe fen dim fola lien ya gafani imaje France jang mo keme
mo bi konontonin kononto min nga muso futu ko muso nin ke folo fatanta isa tara bi konontonin kononto yi mume be kelito abi gafani dole se muso ta jan ko mun kamma geno baso ko muso bulari mu geno baso loti nja gullu bala fola lende na gamende ya kan kon na tiga fu intala inte njeli la bundala o inte njeli la bundala ntani alalamu isse muso futu ko geno baso le muso bulari ngati o to be mo golda jan nga fa len kisa la gamede isse muso lu futu ko na saki sigidla mun na sabula isatara anti futu la khalsaru kamade aji futu la le ahala more ya nyasoto na buta la karti faidla ahana geno bumbake ahana barbaru bumba dumu na betala legine ha don to gulu la habisa hata hana abanta he alman kamar mbalon muso la jahana madunya jan kamar mbalon ala la hakiltu ala sabari sayen ku fula nyogo mimmenali mastula ke fula nyogo nya ku fula nyogo mimmenali mastula ke fula nyogo nya itun si sabari ding baba yennu din kilin fula saba nenta din kilin nenta din fula he dunya mume jamano jamana masakil na samara jami wo jami almamu kilin biji nin din kilin bi bulla nenta shawti même salo tala wala ma folo mbar musu isabari iki hamin be kile yamfa ya sagi ding baba ya billahi wallahi tallahi ni man sagi je fula nyoko mbi tala hamin foyen afani amo kene kilin kilin lu bato muso nin ke fatanta asatara to nyabe muso le bulla ke fula nyoko hata halangi na sushi mbila bar woke le mansia ela woke mansia muso min be bulla na be bata togosto ka jigol hala bakiya ni hajite na ke fatanta man sije minna kuma kesebe wasia alo kula kukuto wasia haja angoshi he ibe ngini na ina ke folo fatanta minna eski ba kala male e bata muso bata togosto asyaman fana miji muso fana songola hakurum amanke bunya amanke sabar lati amanke ke la kanname lati amanke ke diana ku ke lati abala ko be kala fanga ye min mandi ke finalement ke sa jele ame hanyi fanga hafala muso ye parce que ni nga fa me fatanale ila fo bali ya yo fana ti kisila fatanga o sama le jurmali nyogon kan ke bala be sigrin sal kono kitul be kawndo bola e be sonko le la ramsul makani keme fulala keme la bilula ko école jamenge tapi amtaten abotaten ala fangan kimin na mengine rola ko ke ba koto ko kawndi bolalo o seno to nyafola keni muso tema kala bata bule nyogonna ata fanga be sigirim bun kono ala muso ba dossier la ke ba o seno to nyafola keni muso tema futo kolla alu nga hakilo ngini o jahanga musulu ali sabari alu ki xam min kala ali sabari wallahi billahi tallahi ke do bi je khasuto la alu ko hadu arjanna ke do bi je ni sigita kun ima lon ko ile here balamu ijena arjana lasto parce que ke geni kila ke sungutu mutala ke tilimbalo ni te bente oti ite man son geno kela ite man son kalabanti akela ite man son kamar mutu kela alon ke wo ite fanga la sirat la mode de a ibe tegela kanafew a meta hal janinja ngame alla kila la ala hadisu to alayhi salatu wassalam alla kila ko ni moho min sabarti la musula dajigo jaho yakan abi torola ihi damari sabari parce que munna ningan kan la masa ndron men kan la bol sa ndron abala fudu ta la taala soit a hambay mola ba ni afrique le mu astahaya mais france jang atel site bay muso min be hakki bay afuinte barakala afuy medu arjanna bun kol la jang musu hakki bay bun la jang afuy me kisi alkamal musini kila la hadiso juma ngaita kalse kisi atta la lar hono aya juma ngaita kalse kunna dia impossible ko ti wawula bo di musulma parce que comme so la hadingil soto e ala e habula jeto hayli ma hakiba mboti ala me kunna dia no ndimbe kumala famfulo belema mimbe kere ntani ndama so te manjolo nyasi fala akumo sembo habu akumo hajang ante banna bi fanga sekeno sini ngatu lo bang awa nga shamana je nga kiti shamana la muso ninke bata fata be sigirin ke fula nyogo minku ninga fani aluha long mini be sigirin bi ba fula ikonoto ko la haje min fulta to nyala mu a hatara dulu be sigirin ibe ke fula nyogo makonondi ninke min nata jani nja wata ninke min nata jani nja wata
isi kam memu fola bitu ko singele bilor na futu ko kan ya ta moro ya ento datu kulun tar la sigiri moro be sigiri masha Allah ita ha mera ko be sigiri altala la yenno moro be sigiri abe gudu ma konondi na be sigiri lagne la nda farangine fa ma konondi de ala duwa o mu me abe ero ma konondi ita wati wadu he tilo kan kon nin kele fatanta ke do batanan kan na tale khalasa na hadinna na mandinna muso ha singa ba kono ko ta moro le yake wolo ko nyangi ndula kona sikita kun kona hadala ason me kono abelo ku ala hakilu hadinya o nyandi moro kalabanti lo hakilu hadi ashalti muso moro matahamala ya ba muso je matahamala ba ko moro liya i hakki unya nyandi ibe takala moro minya hakki witi ninde kewku amangere moro ya takulo e jala danala kisan kana funya bidum nim muso nte keku ameta ndima ko nim muso nte keku ame seke ame occasion ndima kudula ko mi ngalon ko secret ba ne muso itamala hakula moro kan hani nyasifa moro yen kele jina bonna kula bari nte mo dimbati woluti ninki fatantale ata fan nyabe madan khafu moro wayenno nki khayne kenna meslandinne fula nyoko yim fanan kan na kenna moro hakil dima moro dunya lonna moro min civilisité dunya ma kalabanti aluma na ko ta fellola ba folle ndi musu sadakolo munti ni sikita ko hadila parce que abata long wala la me hadite tulo yen quoi bara do be je fan so kiye nin kurata wala wallahi billahi ta'ala kenyi nse fan ko mutala fan hadibulla abanta na ko 500 euros ne me ka de 1000 euros fan dama abata million tan soto afrique wasi lam fanya folite amma sila talanya wala be musulu fanan torolin morolu fanan niwo ya bato muso ninke folo me fata muku hasiki fulan nyoko kun kama nyangini morolia ameke abada moro be mo fan kuma nyala sala folo ku minga ditem folo abalo ne kuma nyala ma ni na ta hinya sifa ina ta kele kula sa bari i kuma nya sifa nyama ibe sikarin keto na ga fello ke aba folo enten ko parce que abi karandi ne haban mo minga dunya nyangini nake wa dunya nyangini de mbar muso wa dunya nyangini de mo minga kalabanti akaran haban ni tana to kan ini la gurundu sagila da mandu lomtira de aluli mania futu banga be siane daji go jawa la ba kono jamfa la ba kono sabar bali la ba kono yani nja futu nyata ese divorce mi me mariage fa me wonya nsa jela nu lendi mariage dimanche mariage aramisa mariage bar sani divorce ha me tulu la karo kono wala konti rasia ya mariage me itulu la karo kolla pe mun be kiri musulman sabar fanam kumin tay musu fatan ngin muso inu ni ketima ko divorce kenya la mbar ngay tululu na jang ki ba folo ni bi dinge sambala ke lato ise mon fo kalama min be ma nyobulu fasoro min bala jangul musulu al malon kalama min ni sala dalaten mi mo al malon susulu ha tola nya di fanga ko kombira nin susu di musu karafaya da betala ke lato so muso min janta kila to te wona bitugun e ko ma ko kombera muso en fa jati kombera la musile parce que aben nan lele abe gosilale jahango ka di muso yen ki kele murule mita la subule miti jahanga kiba ko adi muso yen abtala kila to ki kele nani fenne mita la gosi fenne miti ni giso bota hile muso nani ekome nanno mi moti jahanga kunda o tulun nanul fatibi hafu mo en ki jangadi muso min be nyon kotorin alla fita boli le futu kono e ba fola na hana na baba kili hafa na kashi je folo ko futu nyana banne ko busa nenjanga ko se futu tinyale jango hala giso bota kafu nyo ma safa ma ko jangadi jango lu fa mo considérer bitu ko nanirul fa mo futu shama mata sawla o man futu tinya kusi dinke kamar nga mini jibul laten dimusu karafa mini jibul laten koni ikana dingile ka aliya timoti baye balorin koni hakilu tu koni sabari kula bandula altala halon ke do bi jaji go manyo bari sabari mone ma jahanga musukoto la futu le tamanya menna ala lon hata wulo kono halogo ngini ngasigi kun hanati hata koto hakomoro ke
hayigo mutahana tabi keluye France muson de longina ante jita la mo la robinet la hakuru konkon hatara lo ki jiko la hanati ko me konakri ante tebelo kele kembola France muso giso abun hasi Afrique kila sigilati France muso kila sigilati giso abun hatambe Afrique muso kila sigilati ni min fana naki fatanta ise mo godul fana je kata bila fu kata gonfolo mo golle bolu fana dunya la tamanna inte fus kalama itel vi mo ho jerite ni te no kominto mo golo ira mo golo hakilo la ngininka mo golo go fuite nsa adama ngininka ko be ma fo mata la fi musula ngini nga muso minje nga nkomba nginina hala be geno la kila bar kuna hi sara ira sara fatile kula ninte bo nginina mba nginalde parce que mo nyima do biji asala ban kuru nyalama mo kuru do biji asala ban nyima yalama nte nka funyo mangini kala wala est ce que nta kan nga inta ninka funyo conseil min di mangana o mutam suina kuto ni muso manna ke mo nyimati nga to tan hade wala pe ala hakilo di man ko mun kunna mo si munafan i hakilo la jani bi munafan ne ka funyo hakilo la nyinin karo la sia ya fana ini ketema fem din tambe de problème to evident ke li ka funyo wala muso be keren hali ni ke ka funya sumundu la safo no muso na ke bulet nyona aseto amafo muso mimman ladla ko nugun anake tima nana ka funya golbe sumola muso be ke muso ko la wallahi billahi tallahi muso le felante suvi kan nga fani mo golbe ligne majante min fangi ka funya do long wolumu kumala lati bansan hali ni ke sa rapport ke nyamena e sisi e ka funya golte maravo ene ka funya muso le miti muso le ma fananti bari tani ke tema ko amanda ga ho faten obi tani ke le tema dimbar kalingel dumbe na la siala nyadi sile mbari dinge min se barka o sena siya nyadi dinge lonna o sena siya nyadi daji ku kurunya ina to ko jahanga musula la hakilo sto france de jahanga kelo min be musula marlen ko alla musula mu ala hakilo ngin france de nal ko saya mu to nyaldi nde melala ngalo be larne saya la no nde melala de parce que mo nya be min terrain kan halo kembo ta sede side adama dingi nyabe luri minkan abataje ha woke abelala wala de bari ha kumo fi dala minti gisuma mo mela no wala ise musulo fananje anin ke bata fatam santan amansiki kilatu ne hangi nga futu ko la ka ta fanga bite no ko futu ko ta fanga ko to bi munna futu ko ta ko to bi hakke dunya bata diaye hakke dunya bata diaye tu afamma adama di mande atu famma mo fo dino la hikulu adama dinge min fututa ani min man futu alla batu kilinte asara kilinte a puissance kilinte adama dinge siamante en kalamo mo futu ringe ngaja hadisu kolla mo min na futu muso hila laranto hasawle yile albe sunna albe hero kuma fu nyon tulu kono ka fisa sang wuli kilimba tuti mo mis fututa ala salu be senyare ngatambi silibater la salula mo min fututa ala batu be khalsane ngatambi mo futu balula batula ala kitabul kono sa al saje selu ma fofu futu le bibitugum abe jenjambula ndula beto futu barkalin ken janga kundabi nin kemele mo kilnam bi kononto nin kononto mbebe fufu yarne jani nja futu nyata muso be legina biduna morol kan fo altala min tara sila ko solia wala nata o sa lulu man kamal futu nyata o jalu ni ngafani sa lulu man tambi futu nyata muso nyin nata franci jang sa lulu anala ki fatanta santan anaki fatanta satara santan fa messi do bi han santan ni lulu itani mu kemin sikta santan ni lulu itano kana fatan ko munna ka han muso manalle ka han nal nani ka han fal nani ne ran nanar lo justifier ananta kumolo kono baraman ke pratique la e ni sabaron te je futo su sabati futo betinyalle abetinyale parce que sabaron te je inna allaha ma asabirina ala be sabar la le fi ali sabari alu sabari e jahanga musulu albata kebal la malu alunte futu bambandinde albata kebal la malu
billahi wallahi tallahi muso min na ke fatanta santani nunu ko lajan a tara ding babulla han din jalu kono nya woro be dolu bulu kono nya lulu be dolu bulu kono nya wuru la be dolu bulu dulu hakura gido lo folo few xana divorce demande kiluma xana kilu bay bun kono enin ke fatanta wa ke bay kumin na bun la wonya hi banketo na tumbe afrique le asasan keme ke difficulté o kolla amma kun makanin kana ke fatan parce que munna be afrique akebe jan hala ke tun ta dafi aketo gudul tan wonya karo kari 50 euros karo kari 50 euros ase wakala wala hisigino ko makono ka kebe europe bungo lolon kona kra abe bonla o dron sabula asisigi bar muso en to yanna be miskina bun kono abe janjamularen bun kono na keka en kilia sava ke en keme kume bato kebali ya fana kume bato kebali be sigirin kibe altala batula ko tasibe abibulla jahango na yere tasibe ababulla kat altala batula hebi fama jella he ninke ba barakantan shata lumin kono non dimusul me futumta ni musu ko to fuya shata futu min kono divorce le be shala woliano o futu me sabatino ima jahanga hakili malbi banna jahanga musul to ata susulu ngini hata maningala ngini hata fululu ngini hata bagalu ngini landu malu nalolu isa me jahangul fanga ko le fanga se futumta man jahanga musul doya munna amandi mo fuye ha musul ta afrique hanat yankala na fatan o mandi ke fuye ke wo ki ha musul ta afrique hanat europe abinat la lumina wallahi billahi tallahi anta son me kono ko nyen na intile ngana jagoya nyen na intile ngana sitala nyen na intile ngana fatan mo hafa ya fani kelo na tabulato janne bare kebe jigini yolo la wato minna fala musu yin sena jam billahi wallahi tallahi a hakin ngana nyi malkan ala nga to nya fi nyonye awani kelo bulato fu meme bitugun esi ku kutela me keyin a khisi wato be na hidin kuma kilin la lo kun kilin kuma kilin ba da kolla adun janna abuta janna parce que abata ke ja beski la min kun kabera me futu do kolla futu do fa man safolo nana ki fatanta a kilo tumbe ke min mata hibam ke fanto futu ke fanto adin li baba to futu min na kola a hibam adin li baba to kamarun kuntan min na kola sai kamarun kuntan wala futu o man na bobidu ke tansa ngina fi mambo ke mu kan sangina fi mambo ke muhan isaji la musu kilingini njang ala divorce kola afuto fi mambe ke muhanga nyi na ma fandi muhanga imbema bartan ni sago nke nyimbe ha konkone nyimbe ha mo mole nyimbe bata gullulo ambaringe he ndente kanu ngi na mo la de ndente daraja ngi na madina de ndente la tiga fusin tala ndente silan na adama dim fananya ndebe kumala ala la hansara parce que nim fata mengi kalembe male nin to nyala nim fan nyala mo kabrin sa en fan alta la halone parce que wulbe kiri hal dolu ben ligne mate ha lon ko nyam fala ko to nyala a difficulté fan dolu ba kono hi banke to kamarin kuntan min nakula kamarin kuntan o halo musu to hakura adobe je fan fa jilo kulum foto be kamarin ngi bulu ala filmas lu ba bulu isa tarabitu kamarin kuntan ngi ani na futu man na be bitu isa tar nyim fan musu ba bulu musu nyi mingi banga keto ten ama lon fanga je murtilin kamar nge minna ten ka be futurne satara ki muso ba kun afrika tento kalama adobi je muso ba kun baranta kalama diglu ba bulanta kalama a muso ne murta kima parce que muso horomusu nte abata occasion di kamar kun tama en tant que horomusu soso enere akansi ko makansi ka yana ma ni mi fanga bunya mo fuinti bunya la iri fanga la degré minto bebi la lolto imaje altala gullo dobe ala nin jongotima gullo dobe ala nin jongotima jongo siamanta kalama ira ala kanu han degré minto net ala be kelien ha degré lto isilanta ala nya han degré minto net ala be tulo han degré wolto abanta gullo dobe altala kota nin jongotima ira ala badu tariya ira mosto tariya mogol fanga malong ebi bala ebi jol ni kama ebi kan katla ebi fanyal foli koto ala hamillo wasda donc kama linde kering bala la hay long ni ga ala kanu han degré mina ala be keli han degré wala abada ametembola ali nga to nya fi nyoko nye ala ha dubu fani nya fula musulu ala kat fata kulu mani gansila parce que ya maru fanga man di musulu lien ya to kele ya maru kono ki ya vo nyinka hoki
Kera fo nyinka hanke. Faransi ke juma sa khanye ki hila musuki. E fala bito. Iman kende. Ene muso be sigrim futo kono lulun iba manene kan. Nyin sabula tamariya ndinne bila alkon kan na fatan kwa. Lulu ni be kudulu kila bari ma kayen lillahi alayhi ima kayen futur serema i kayen kayen parce que muso bati obligé nente mumba ko ma divorce don fenga minje dumula muso yimbulate nente muso na bati tra afrique ferrun tiye mo ko ngan na bale ngadi muso nama muso na du ngalo moyenti kenye muso na jo min dumula afrique wonya jahannama taala haram wala wallahi haram wala parce que a jana ke minna na ma ke futu nyet nyalle mo do ile futu me tinya silo minna basilo la ko kantiya futu nyaman di altala bar dunya la barko bota mo la barko sabati la i man conseil bi mo me conseil me min ngadala meme fem di nin sabarin tato amebe kafu nyoma fula nalman sabari nyogonye almeta halja ninja keni muso futu kuno nalman sabari nyogonye billahi wallahi tallahi alla futu meta halja ninja dingini na ni man sabari na yembi isi na kele ina nala sima asita la doma agulu lu kansile ifana nga son a hitulito parce que munna inalam ibaba na ke bayata ala goduko mele inna lillahi janga ke bala goduko ni raso bi na duwa ten sini ni maso na kuma ten isa fo ki hakuma kurun fi baba ya satra ile ko nyata awa muso nin kiti mo fana betenne e min be kayen la bangala ni hakundin kala lumina na kuma ten asake ko de pe ala hadunya da nar man fenga dinna muso en nama nar man fenga da bama nar man fenga da tafanama hamta sabarula muso fana hamta sabarula kelu balu majagi yala le kelu balu majagi yala le keminu balu ko ki balu ku futula albe futulu kono ha futudu relation nginin ibe futudu kono balu majagi yala le ya gafani billahi wallahi taala ya gafani na le sikiti ku alno fana be fatana le ima ti wadu jang finalement dul be sigir mitu fa futu ko me foye musolu haki batate kelto na ha mo hodi hakale mamoti musulu kembe musulu kono ul mele tele bitugu na ha dia ke wolleti musulu be musulu kono ul mele le bitugu ke keme bata musukili mi majageya o mela kele bitugu de o mela kele bitugu de wala ha ke bi ni ha ko me ikana kenya hi sato fani nyamandi altala inde ni ko bi kibe la musukan ko ha fasa kana ke do fatanta e se fani yasa manfo e malo aban kinyala gullo ko do bi je o manfo muso min jafan na mumini yarinde atoko ka tenta kiku ke min bata ma jagiya o kono ha geni billahi ni ha konta sa bilulti ni me bata lo musoti kana kile fatanta be sigira be kini la kili bena la ha geni kili bena la hifalin falin ato alba la horomusi ya fola alba la sabaru fola alba la dinyo fola kili bata je distance la makulumo alba ta la mumini ya fo albatala mislima ya fo albatala moba ya fo alunta kalama e mbarnge e kan isu ko te mamillon adu altala dum fen ding be kirim dunya kono ko min ngagu ale nga shako beti fan yalam ko min ngagu alla kila alayhi salatu wasalam ha shako beti fan yalam imal tala daluje qala allah ta'ala wa yawm al-qiyamah tara alladhina kazzabu ala allah wujuhum muswaddat alaysa fi jahannama maswan lil mutakabirin almo mer hono kolla alkiyama shine fanya fulalu nyategeda abe findi ne ko kembo signe folo hayta mo holla ko mu fanol de dunya itulu ni lu tasami beraka ni mo holum de kilinci e nyategeda be ko kembo fanya fulalu e ha menya mena ko kina musu bata fatang musu na ti dan tege ko mo min bela e ha keke kambidugu abe tenne abunte tenne abata tenne he isa tara ki hayna kenna jannat be janni ba mela ko sonko mbata katini ki intimo ki ya kuma jogo fa ya tata sara deja ne ha ngini nga kuma femfo ne ha ngini nga kuma femfo isa tara ibila junubu kan ha augmenter imalo bari nyinga dimi be sunne be salla ki ha alalong e ha dun jahanama mo ko to parce que munna ki bata fani nyafoyi parce que munna ki bata tonyo ko kiji maringe inna lisanuka asuddaka mo nengale mi le jatuti hala bula hidumu hijaki alunga silam altalanya futu la tinya billahi wallahi talla sabar bali alamu anin sagu ku ke anin fangeno france ka jaha musu tinyale
France ha jaga muso tinyale mais 100% quelle majorité manganya la musonya France ha jaga muso tinyale 100% et mais di divorce be sharing muso lu 35 ans ente kilato di lulubi bulla di nani bi bulla di woro be dolu bulla di sagi be dolu bulu ente kilato bitugum mun kunna kana ke bulat nyona mana kunding parce que sabaran tato ke ba mim fana be godo kan adi muso bulla hadumu ante to nyafula nenda adi muso sabali na adi muso ha bali atenka hadire banta ama atala long وما من دابة في الأرض إلا وعلى الله رجعها يعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين أتمولون على غفن فندين دا تنكي ببالوري يخرج غير منبا يخرج غير بانتا دولون دي ولون يسفقها ما يفعل يافو نمان دي ألتالا ينكو انت من جنوب السيامو في لكوتو بي هالي كتا نوتو لالتي مكي متون يالنجي نجي رك جنفا فنيا ولا بتا سيايا أني نيغون جاويا ibe ni kili le conseil ti wul man la fi le hero fanga la ila futu me sabat no ha ben wala conseil ma ima tala dalo me mantum ko innal lajina yaftaruna ala allahi likaziba la yuflihun ni gafani ya tege hala mu'mino la ya gafani ya la tala lo ya ko me hisato ima kulong ima yulong parce que ta ha me nyami hali kele munana la muso kelta asamin be fo ke ngafani muso faranse membe fo afani ni fulo sigita berato le kitu masabata isana lo mitu ntonya mintu kwa bari hakke din kan la me akumo membe fo ma fo tonya nta dore bara bente to nyati ya muso isigiri akumo membe fo abente to nyati dolle muto nyati woto e kana fani ya fo jewo he mo ko kan ikuna gwa mo ko kan ikuna gwa de إما جار خانو كل من توم فنيالا ماسيبو فنيالا ماسيبو وقال تعالى ويل لكل أفاك يانكتو بيمين غولي يبول مكو ويلو أبي جوني ين فنيا فولا بالو إبي فنيالا ليش نامسو دين الله إبي فنيالا لا وندي دين الله إبي فنيالا لا وندي مسو بولا دين الله إبي فنيالا لا كيلو لا مني مسو فتانتا فرنسي دوم فنيا من سو فرنسي جام man la naaja man be kenim parce que manaran ke benati ma den janne manaran ke benati ma den janne hatu fan ya tarabi dum ha guju ebe salla ebe sunna idin latinya eme o mila bari tulken e ha meje o janni be sigla ba e ba fola ha augmenti dron e metu men fatinya alla kila alayhi salatu wassalam ni be danga dari altalama mu'mino lo miti lefta dum na arjanna tu attobenga to me kana to atinya to koni kumo do bije ni ha fo mogol sa mele ya kumeke ni mustima tata halaka taratu bendula ya ba atnyadula ya bu nafigi yama ya bu kalabanti yama altala dalu filante faniya lakuto qutila alqarasuna allazina hum fi qamarati sahun atala dalu filanti wailu yawma ijli lil mukazzibin faniya lakuto atala dalu filanti alla la'anatullahi lil kadhibina faniya lakuto atala dalu filanti inna allaha la yahdi man huwa musrifun kazabun faniya lakuto atala dalu filanti wa qala ta'ala innal ladina yarmuna al muhassanati al qafilati al mu'minati lu'innu fi dunya wal akhirah wa lahum azabun azim faniya lakuto masibu mbe faniya lakuto atala dalu filanti wala taqfu ma laysa laka bihi ilm إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا كم ولا بنت من توما كل نفسروا فلو فنيا فولا مغما سولا فنيالا يا كم مهي ساتو فنيالا على مدينة مدة ولفنا بسيرو لتو دمين السو ولفنا السيسي فلو واتو من نبينا الدنيا بولا إلى نيبو سقول يا مغبيتي فنيا فولا ako ya hankatu golenge alikiyam ngusini abe fana nya fulani ya ngasabiti ako altala fanga la danku ala nema jamfu abe fana nya fulal ko fana nya dunga shamu ntobi ngame ko kina msutima e do fo muso ga me amanke soto me mirakan me kari ngini kala mata me ki bati singulu na fuduku kan parce que ninke min fuduta hayna fo simfu mo la kan katala biko mbata me sigiri manke soto
komoro lo bati singula kan ijigo mi ke halon ni mangeno ke luwulundi bar lo ko meta me make kunyafula esungutu ndenge ebe sigirinji wala la may dan se ke gido hatti e nyabe kafiria communauté ko namolo mu ko sungutu fani ko tenente asifa jahiliya fa anta fa maje ese muso ja hakono tinya ala may dan ha gido ti mo wol fa ngatulo ha suki gidi kan fa la ko munna ka batala fa no la bo abatala mo wala nyagali he mbarin kilu he ne min la fita ko yelo lo hol bila ta bougeri iyo e ta bougeri bibi ke radio ken few radio kien ma fante kirinde ne muso ngine ninte muso ngine la mo la ja ni yelo la kel lo bi la mbaringe ta bougeri ala mo ho tuluko to sumaya gidi kan la bibi ndro hol ko to jele muso la kono tala kono tinya hanasi kila to ko lo batila sungutu fano labo abe mana kan to nyafu wato shitawo ala la dalu felemantu kulentu nyato ko ala memo ho kanda abada mo mi ngada na tambo ke farnya fola so me le so ko atama farnya fo mun kuto mo kuto atala dalu felenti de mo minu ke la sigi musu image geni la ante geni la bi ante geni la sini e ha mo kuma geno la kuto atala be wolu dankala le dunya jang ani alkiyama ni fata fana yahankato be to bumba fana wol bolien fanya mayinde ala banta mumma ako wala taqfu ma laysa laka bihi ilm fem di nama ngeyema ikana lo akula atuji ikana kola kalimi mankinyala ikani lo kumo kan ha bambanga fola mim mangeyema keni muso tema mun nabi ta dasila no hiya tara ifan junubu le siaya keni muso dulu be jele futo sinya dalala isa tara kente musunte hasikuta hala dun keto hana sikuta hala dun musuto futo watinya udolu durgiba bi kan ne betala makebe nala durgiba bi kan na ibetala makebe nala wala ha keninga kuma dulu me mo le biya senja kaliya nun ninke ba ko to nata a dinning tarasilu ka betnyarula asa muta asa sariyan ko nun wosekele bar say ni hi ma mo min dingile say asa wala ki dinte kontel dimmo ato nyala muke e man xero kan woni dinge e ha kanu ifanga tale hali te fanga tale folo man tiliti ma disa e testa woni dingum tasilu kan kiba gusila kibata nyarula no yaro o me keno o me sabatino alunga baluto nyala o to kumo labanta mintu ma fanya ina kula ko fem mim mangeye me kanu la ko nyaangini na few min husni islamul mar'i taraka ma la yakhnik adama dinge ala nyinya ni ko muslimo nyima ko jommu imi dabula minto hidabatu imam min lekoto ikana la sa imam min dima ikana la muta imam bunya min dente geyen ikana kar hangini oto ne bunya kar hangini iri suk moto min mal lekoto kumo la site dang e kan kito min lala kila la hadisul munta alayhi salatu wassalam ako inna samu awal basara adama dingi tulu amin beleme isengini kala folo pourquoi hitulu lo kumo na alame soko ida hamin fo inya ko min bele saha isi justifier hininka pourquoi ihi nyalo fenga en beto hala saha est ce que adaga ti yahan bele saha soko hamin fo idala wal fuada ida hakumo min befo isi nginin kala pourquoi hakumo inu fo adu ida la motion la fola mais alamanda di mo maki habi falo nane be ko belele la tusrif inna allaha la yuhibbul musrifin ikana dana tambuke alamanda na tambila kanu kullun ulaika kana anhu mas'ulan nya tulu da nimbe nginin kala tulo khadul le mela man daga ye bi mo kurma la me khada ya bi na tambila ku to felo khada yen abetala min kallam woliye kumo khada ya ngada la min to nyati fan yalam nyimbe be basan nin kulla futulun de sabatila foye futulun de sabatila e man gairo kanu mo yen atela mundi ta kanu fangale arjana dinge mo be tam gairi altalala hero min naha kanu fanga ya hol kana tano fananye wa qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man kajaba alayya buniya lahu baytun fi jahannam mo hafan yala alla kila lay se mo lo jahannama ni fa da jiga dingira me min bela kallate
hanko hadisul mu Allah kila la habiban ga alayhi salatu wassalam mun ne fan ya shari wala hake mogol se kudul fonta boten tenye abote metra nyem fan ibe sigiri ibe gelela fi bi simfulo la sanna wandi dinga kamma kite sago bata mutoma dinga le bibulla ibe fa long mo na kila kilo ibe ya yarna hola tambi hala si mo holuma nga fole animbe fatanale nin kelemu nga fole muso mi bannatole nin musolmu nga fole anin kembe fatanale parce que munna anala hendi dobi kono nenta baba la hendi dobi kono nente kene ko mandiyan soit musol ko mandite ite sadu no arjanna nyaade ko muslimo lo mitati ise no kuna diala nyaade kite mu muslimo lo ti en tant que jahango ise kuna diano nyaadi Allah kila alayhi salatu wassalam bangita aku oman kajaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar mugu fan nya lantela tawnte yakan wallahi sabati dingira jahannam al musaya kola siku hado hantato man hadasa anni bi hadisi wa huwa yara annahu kadhib fa huwa ahadul mukazzibin ya kudo fo hada mende Allah kila la ko Allah kila la koten a hatara Allah kila mofo e wata ke fanya fula do kilinti ni to safeta ko fanya fula do kilne miti ete nin kunna dia jana banna wajum e me kunna dia bitum e man futo misiti o problème nya sefa ko be tero woli la munna mbari ngalu futu ta nyama muso mine futu kono jandi al sabari nala man sabari billahi wallahi ta'ala al perdita ya dingi soto bitum keminye kemam fa ina fatanta ke musu la raison kanti de na manki les raison kanti mbari musu est-ce que ta ke ku e me gisila stoji na dia tamba da mutulumu bara la banganta diala e nanta futu la banna e bena la magal na bitu ko kelle sene hajo kile bitu ita fa ngafi sa minuti wala sene soto e ma je geno botente jaha musu ko horngeye kamar ngel la fa ngadi munna e hiba ke taman ko gila ni la sima ta telefo sambilu lusilen kamar nga sammu hanlu bena lay gen lawtu mo le bitu abena li geni lawtu mo le bitu ihi bang iketo itala sima ya sambisa ba ibi kerola ike man fu ikila mana ko kan tendoro olu mo hol ma ko toje kamar nga sammu hanlu bena lay geni la a trebe sambilulu ame bayi abada ima jabe sari franci ni wulta ni hije sa ko mbata muslimo sahar ngeje mari ala kana sa hoyle sotima nente be kusha manjela nta nem balle bul fenti ko basse ko me kawno bela ko me ko modo fola na khidi ambalati wallahi nte habila ndi modi fami ku feten tendela nte mudi karangarati e ban tele fami khashade fami ku feton tentela nte be min fola altala kamma kila kamala ibi sigila nya walla esigi nyake min bi bul ko hadi mali madi made hali man swala atuji hali man swala bare kumi me bulari mislima ya ka adagande ko amin fo no fem mem ntela bali ko me fo mbo sifala le ngoto sifa mo lo halo khato sifa ba bi sajele ni musu fana sikida kilado gidi ko gule ana taka totnya fu inte memi la musu kan ni ma fo ka hapikir la taka al ko kana din staki sa tra musu fanga la khammo a hammo la jiguna la yilo fo atala se dingi dama gidi ko bata gole yama asikeno ello fanga be kele fanga la mallo asikeno musu nyim fanga ala ke folo amuke la ineti me ke ne fanga erol be nala isafo ka tumbe geno la kona kiri janna kibe na lati jang abaso minuta hakono tinya wala gidi ko gole aja kante jahanga ke mo ese sungudo makumenna jahanga jahamusu kornge ese sungudo makumenna woni dinge France ko laja kitte mu muslimolti kitte mu ala ngini nalti ete mu minto muslimoti idabe mo golla foye tinya le besigriya miskina bun kolla kitte mu mo kendolti ha alsalo hakil tunu la fanu kende ke sini ni alsontan sana en suite kan
na diata altala Allah subhanahu wa ta'ala ni min men kala altala kamma le kan kan altala kamma ni man kan altala kamma i mfana na hajuntila ba enten dangini na enten masjid la na barakantanya ala kana ke barakantanti hanga mbulu saba halu mo hoyen parce que ni man mbulu saba halu yen konte kelati non ala kana tarawo umol kono ala mun kele jongoti min sita mariya altala doronna ngajo xasi mo holu made meta ma yakante la ta'atu li makhluq fi ma'shat li khaliq ikana jongu batu ala se dimi ma jongo min nabatu non jongo kita nyawo nyandi jongo lam ala lamu alati altala long alo nyama dul le malheur dul le bonheur le joti xa nyaali wala xasi wala conseil janga musulu albi hame futu mi met ñaari ntela ko nka majorité musul la sabar bal yalam wallahi nga hor musul do soto musul kolla kuma ñoko yala mingan kili ba me mo to fo en kusi fala anata la bota afrique le anake bulet ñogonna wadi siama ki hajun dala an kila kastan turo kono telephone la ko nga duwa kayen ko falta la misa ki sagama wallahi billahi tallahi mambara ito fode kufu ala min sana kibe ngaye nko ala bal bennale ko mbaringi ko kane mana mutaden ko wonte ni tema mfanne na milo nakuma flolo munti munna ite betta ma yaren futulale donc ala bita haju yarlale ala me fan soso ite betta ma yaren futulale mo hol bi kiri bayla bunkol law ite be kasila ala ko ni ki habe adu ikele hina ta habita afrique ila na janten khalisan saba amasi halo ite bu futu mutalalti hali kafir dolo minna na do to sifa ajabi parce que abeto nyala kan kafir dolo minna na do to sifa ajabi fa man tu sa kitan kila telephone wala be jelalan tulu ko la an kilifo la be kasalan tulu ko no ngili fulanyo ga be jella man sa fere ke man nasike man fen dinke ngam bulu fulo ndamar go yen khatara muso nye mais alhamdulillah rabbil alamin parce que atamagata futul la ala futo mon ben ko sel la ko la de atala yam fata hana kebe munna parce que abe tamari yarine alla ko akana futu fulake asi kono abe muso min kono ko ala kana kita la fonin ke fata nenten defante fata junu mo fode ni ala mambe ni ala hamben keti ntala sima ya shaki min tati mo fode bar ala kana futu fulala tege mansi kono khormuso be sendu akele odu abe khormuso min da o nene ma ke bay bun ko la ka ki batana na fadani billahi wallahi talla khormuso so tale jang minu ki hakobe le kan ila mo golu sa memo ko talla da bari tulmi la mo golu kili muso min ni na sonko tala mo golu hame ate fanga la masibo ko la hay kili telefon la ko ten futu mutalante bidu ma majorité betenne ida ha mo beti ki tullu mu ko be lo na disile ni haka woni sifa indubo itulle sima nginin hakuma do shoto la hikan enregistrer alko ko hile boyda kan ala beke fen di nabe kitabu ko la nindele fita fulan safo kume batu fanam parce que ala alhamdulillah musu fuyanga la futu me sabatino ala ngato nyafu nyonya musu fuyanga musu kakara musu gangisari ala me sabatino muso mimma awluba holo kumo consider aman silanga nanya parce abidjan aman sila babanya aman sila mbaringu nya esa mele kuna keto nya minna konte sen keta ngasa majabenda ko ata futulesti ila habilu kendo konsa samba rabolia ko lo futulesti ninketema nda ninke mbata fata man son rola lanka ike ma fo kanti kude eto ga file mo lo fana nyolu fana ko le ko mbi ke ma kono ni parce que wulu fana di ko la sagili ma ikilino kuma kamma parce que ingin ndale bara bayte bata murti nin kibalu meta munna kibalu meta iman kuma kibalu meta le iman kuma alko ka kuse ranzi alko akuse toben ke bitu muso bitu decision jom mbala ka bata profira haketa hasamba jamendala ko rabulu hafdulesti udo se kele muso haketa hasamba jamendala ko rabulu hafdulesti arabulu hakura hafdulesti la kibalo mangani tamal lawka kawa feren tala alo bidinga lu ni hakenya min ne la perdi dilia arunta janna abata janna he ni iru hakiba ko to jare jare lu kono nyatale
alla kila la saren hibur le wulu kono ma ala nga to nya fi nyogo nyen sa ala nga to nya fi nyogo nyen musu imaje dolu di musu sakele 40 ans imanski kekila to billahi wallahi tallahi ha fi kekila to asabole dingeto di musu sana ketale dim dinge ina la kose bolito anne bo mo min be soto ta afusinte min na mo konoti bar dulu ba mu kafiri fingrati dulu ba mu fahisatulati mo kurungo mo dulu ba bati anne be mo dulu seybu dulu ba mu kafir fingrati bari anne be mo wuli keme mo wulu mo nani 124 000 personnes mo kilinte min na mo konoti mo kilinte min na ha baba jamfa mo kilinte min ngake tromper anne be molu na be mo nyima abe mo nyima musula la kay lon ko musula se dinkendo sto kente nabillahi ibrahim baba mo kurunglam altala fangu dar hono kono ni hakil de lu tar hono kono ko nabillahi ibrahim fan fulu fa toti parce que arabul safo mo mako no alla kila ko nabillahi ibrahim baba eto ko katenti ala ko nabillahi ibrahim baba eto ko katenti oto ibata karan alati ibata karan alla kilati ala ngato nya fi nyogo nyensa ala ngato nya fi nyogo nye musulu sabari musulu kani bay kelto facilement quoi adul bi jeni hiba kelto hasiwo non ntulu futu ko fanga me fa dul fanga ese do jabe sirin santan 4 mira la himira ke betu dajugo kurun dajugo tollinge altala go saba atana highway wa hasa go tanim flo be kala wa futu ala saki sigilla la ngini jani nje safatan ni songo gata lo menna ba fule ne ko en la hile boy ke folo yako away ha min ko la into kelente ya mone ko modu bi ni rafu musu ya so lo kun ke abaka sola asantana dinki kamar ngi na di musu karafalu anin ke folo min fatin taw dingulu o lo ta si kuma sa imbitu nana ta mone kuma kilim fo ise mume ame boy kolla o taala sabara la ke folo lo masa sabaru nte dim kurunyati assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sinin zana ensuite kan nadia ta'ala matal vi invité inshallah à partir de 15h sinin alin sana wala da ensuite kan assalamu alaykum tan ne musellu yabi ni minga nen kiben kelle en kamala kana bayde ni minga nen namo kendo do miti ha mira njana fitel la parlate ningi kili kan na appel ente hambuli kifan assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh